Kata Imam Syafi'i, "Wahai sahabatku, salah satu ciri-cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang lalai terhadap waktu sholat." As-salatu ala waqtiha, iyatu sempajangnge, Pak Ibu, pura napattentu wettunna Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai kita lalai dengan waktu itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe Bunda, tabe Pak e, aja ki nengka tacarebiangi sempajang. Iyaro tau de' pa nengka na massempajang, taellau doangangi. Ajak dia, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak dia ke masjid, iya, to massempajang, Pak e, to massempajang, silessureng, nadapi wettu sempajang. Iya. Orang yang tidak sholat jangan dihukum, maka, "Oh, neraka itu tempatmu." De' massempajang, jangan. Doakan, Pak Ibu. Iya. Lisu ka lo kampongnge, Pak Ibu, okko Bulukumba. Kebetulan engka acara, engka kata Bulukumba, oke? Pada itu kagak. Okko ka Bulukumba, Pak. Kebetulan tudang-tudang na koe olona bolae lo tappangke ro sappusengnge. Natonga iyaro botolona, naseng, "Niga makkada haram balloe?" Makkada, "Hai, mateni." "Niga naseng makkada haram minumangnge?" Makkada ka maga siro, naseng mabo siro. Ustaz. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah yang membolak-balikkan hati manusia, balikkan hatinya sepupu saya, ya Allah, agar dia taat beribadah kepadamu, ya Allah. Masya Allah. Jadi aku angkat sama koropat della dong bawang. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Eh Puang yang membolak-balikkan hati manusia, tabale kasi atinna ro. Ya ko mabboko-boko ditajillo, ditabalekang kasi atinna ro, Puang. Ko turi. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe Bunda, aja natellau ya mateangnge di. Ayo, aja natellau ya mateangnge Bunda. Apa biasa toje tu makkunrai ko masussani pakkelunanna, biasa nellau ni ya mateangnge. Ai, iya ko makkoni sussa, iya ko makkoni pakkira-kira na mana te bule bira mani matewe. Biasa ki? Biasa ki? Iya, iya mangaku bawang ni. Tabe Bunda, nacceangi agamata iya. De, aja na. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Ke mana pun engkau berada, kematian akan senantiasa mengikuti. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Namuto mana hamelo ko makkalicubbu nasaba Puang Allah Ta'ala di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, kata Allah, "Yudrikumul maut." Jadi aga ni pigau, Ustaz? Iya. Iya, ko masussani pakkalinoangnge, ternyata napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angkat tangan kita, Bunda. Apala-apala iya. Apa doanya? "Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li." Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengngi wetta patuoka. "Wa tawaffani idza kanatil wafati khairan li." Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapalani, Bu? Ayo, Bu. Tapalani ke situ? Itu matinro tu. Allahumma barik lana bima razaqtana. Doa makan tuh, Ustaz. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani idza kanatil wafati khairan. Ustaz, ai de naji na yulle makkapala, Ustaz. Wedding jaji, Ustaz, iwennie. Wedding jaji masiga mo yapala. Tapi pas puraki manre panada, yallupai si. Tama koro budi. Jaji, Ustaz, wedding gai pabbahasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding gai pabbahasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding gai pabbahasa Inggris, Ustaz? Yes. Pokoknya ini meni. Iya ko de tapalai bahasa Arabna, tapa bahasa Ogi, eh, Puang. Iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge wetta patuoka. Tapi naiyakia iya ko maega deceng napapole mateangnge, idi mani Puang. Userahkan elokku ridi. Talani taro-tarota. Masya Allah. Ibu, tapahani, Bu? Alhamdulillah. Jadi, nasaba tapahani makkuaniro pade. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini yang pertama. Kematian adalah merupakan satu hal yang pasti. Satu-satunya yang pasti okko lino, siddimi, amateangnge bawang. Itulah sehingga kata Allah, ikhlas ki, deto ikhlas, like and dislike. Nah, bahasa Inggris teh. Tapojiwi, tapojiwi, meloki ga ceaki, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Bahkan apa kata Allah? "Walikulli ummatin ajal." Semua umat, semua manusia akan ada batasnya, kata Allah. "Faiza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yakko nadapini ajjalanna, batas purana pattantue Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamunduru. Makkoni tomatoatta. Iyaro ko meloki mabbicara umur, Pak, Ibu, de topa de namatoa ladde tomatoatta, almarhum, Passumasa, de. Nappa, ya? 90? Iya, Pak, makkedai Ibu, yang saya dengan 60, apa na? 90? Ah, 60, Pak. Tapi memang makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta, komi antara 60 dan 70 tahun keni, Pak. Benneng yaseki, Bu. Oi, Bu. Oi, Bu. Benneng yaseki. Ase. Ase. Iya, padi. Benneng yaseki, makkedai Nabitta, okko ini, Pak. Sangking-sangkinganna na 60 dan 70 tahun. Siani umuruta memang. Ya? 60, Ustaz. 60. Tahu kalau lahiran 60, Ustaz. Berarti 64 nih. Oh. Sangking-sangkinganna nako. 60 dan 70 tahun, Pak, teh, ko ini, Pak. Ko ennenni pulona taung umuruta, Pak. Na de mopa to sadar. Makkeda to panrita, iya ko engka tau ennenni pulona taung umuruna, na de mopa nengka nalejje masigie, makkeda to panrita, iya na tuata kaminang maborro monro ko lino, upakkolingi. Iya ko engka tau ennenni pulona taung umuruna, na depa nengka nalejje masigie, depa namassempajang, depa nasadar, tu ilalemmi ro natang engka motu matu. Iyo, bioko anakna, "Weh, Pak, mapa je nengka tu massempajang-sempajang?" Naseng engka motu matu. Engka motu matu mussojo. Na engka jero naseng anu, he, macoa to mani naseng naruntu hidayah. Cocok ni. De nakko mana tau, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka motu matu, engka mo iyo. Motu matu mu mate na. Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in. Ih, 60 dan 70 tahun. Iya ne makkeda Nabitta, sangking-sangkinganna na, koe, kokoni umuruna. Kalaupun ada yang 70 tahun. Niga 70 tahun, Kak? Bo, Masya Allah. Siaga ni umur tahun? Oh, nallupaiki malakal maut. Loloski. Insya Allah. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Nabitta, kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, bonusna itu, na cedde demi seddi kampung. Iya kayo ko hadir ko alena mi kapang tomatoatta 70 tahun. Tau engka mopa laing? Detta kamu jarita, detta itu mi tau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadapi ni batasna pura pattantuang ya ko Puang Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajal. Semua manusia, setiap hamba Allah ada batasnya. Faiza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Namu pekkogi batena mappoji bainena almarhum. Kamu pakai bainena? Oh iya. Namu pekkogi batena tapoji boji lakkaita he. Pak almarhum Passumasa. Tapi tidak akan bisa memajukan maupun memundurkan. Namu to pekkogi batena kasi mappoji wijanna anak appona almarhum. De nawedding mahalangi malakal maut. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iyatona tu sipa'na malakal maut dua, temmappisabbi sibawa temmappatanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na depa gaga to mate okko madimeng. Iya. Depa gaga to mate okko lino bennengngi mappisabbi, nasaba magi sijillo-jillo tau. Iya. Nalaoiwi alena almarhum Passum. Passum. Tani jawi tasetta. Pasti makkedai alena Passumasa, tomatoatta. Ai, sapa-sapa ni jolo 74 taung umuru'na. Tai, tai, Bang. Depa je nasiaga je idi umuru tai. Sijillo-jillo tai alena pasti de topa namelo mate. Iya pasti najillo toi jamaah makkunrai okka. De? Ayo. Mitau ki mate? Mitau ki mate, Bunda? Hei, mitau kai, hei. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimanapun cintanya istrinya, bagaimanapun cintanya anaknya kepada almarhum Pak Sumase, tapi dia tidak akan setia menemaninya nanti di alam kubur. Iya. Tidak ada seorang pun istri yang setia menemani suaminya di alam kubur. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tapi tidak ada lagi kita besti. Tapi kira-kira ko mate, tangkalinga tu, Pak. Tidak ada yang setia, anak juga tidak ada yang setia. Jangankan alena, aja na nakko yawana caliro'na kiburue, yase'na na lagi pusarana, isuro monro-monro sijang. Meloki ga, Ibu? Ayo. Tangkalinga tu, Pak. De' gaga melo tu, Pak. Begitu juga sebaliknya. Iya, ko ibu e mate engka ga meloki ga monro ya, Mak? Ini tak? Tidak ada, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe, jangankan alena melo sibawangi ko yase'na calira, ko yase'na kiburue pusarae. Cere-cere'na lagi nallupai nagorai wi anaurena. Enak, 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 cere-cere, enak, cere-cere. Cere-cere pole Makkah itu. Wattunna mangumrah itu. Cere-cere'na lagi. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang akan setia menemani kita siapa? Malam ini saya ingin sampaikan ada lima. Iya, pas-pas nih 15 menit, Dek. Ada lima, insya Allah, teman setia yang akan menemani kita di alam kubur. Tidak hanya setia, tapi juga akan melindungi kita dari azab kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada berapa, Ibu? Ada lima. Mudah-mudahan gandamui. Yang pertama adalah aqimis shalah. Mendirikan sholat. Man taraka shalata muta'ammidan, barang siapa yang sengaja meninggalkan sholat, kata Rasulullah, faqad kafara jihara, maka dia menjadi kafir yang nyata, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tabe Bunda, apparengngerang Bunda, aja kinang kata carebeangi sampajangi, Dek. Abu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Weh, celakalah mereka orang yang sholat. Orang yang sholat saja, kata Allah, celaka. Ih. Tau massampajangnge lagi manasa Puang Allah Ta'ala. "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. "Alladzina hum an salatihim sahun." Mereka yang lalai dalam sholatnya. Siapa yang dimaksud dengan lalai? Elo-elo napa? Massampajang loro itu nas ai de to. Iyaro loro ela tu tette tellu. Ayo. Bu, biasa ki. Ayo, mangaku bawang ni. Tabe Bunda e, di mapparengngerang, Bunda e, mapparengngerang. Jangan sampai tamaki okkoe fawailul lil musallin. Celakalah mereka orang yang sholat. Magi nacarebeangi sampajanna. Alladzina hum an salatihim sahun. Lalai dalam sholatnya. Elo-elo napa? Alena pada ko alena mator wattunna sampajangi. Tabe Bunda mapparengngerang. Magi? Tette 10 napakeni sedona engka cara botting. Napakeni bulu mata tattongkanna. Apa sanganna te? Bulu mata anti badai. Iya. Loi bottingnge tette 12 engkani bottingnge. Mangaji radio e. Sai. Dipabajang. Iyaro loroi tette. Tamu piassara e. Ai bubar sisa di bottingnge. Bubari bottingnge tette 2. Lettu ko bolana setengana tellu, nappa massempajang loro. Moni radio tette 3 lewat 10 menit, assara si? Tania assara e masiga besti. Setengana meni je tellu tu massempajang loro e. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, alladzina hum an salatihim sahun, lalai dalam salat, Bunda. Kata Imam Syafi'i, ya ko meloki, apa? Saya dengan anak lari ya. Kata Imam Syafi'i, wahai sahabatku, salah satu ciri-cirinya orang yang munafik dalam sholatnya, mereka yang lalai terhadap waktu sholat. As-salatu ala waqtiha, yaitu sempajangnge Pak Ibu, pura napattentu wettunna Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai kita lalai dengan waktu itu. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe Bunda, tabe Pak e, aja kinangka tacarebeangi sempajang. Iyaro tau de' panangka na massempajang, taillau doangangi. Ajak dia, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak dia ke masjid, iya, to massempajang Pak e, to massempajang silessureng, nadapi waktu sempajang. Iya. Orang yang tidak sholat jangan dihukum, maka, "Oh, neraka itu tempatmu." Dia massempajang, jangan. Doakan, Pak Ibu. Iya. Lisu kalo kampongnge, Pak Ibu, okko Bulukumba. Kebetulan engka acara, engka kata Bulukumba, oke? Pada itu kagak. Okko ka Bulukumba, Pak. Kebetulan tuda-tuda nakko olona bolae lo tappangke ro sappusengngi. Natonga iyaro botolona naseng, "Niga makkada haram balloe?" Makkada, "Hai, mateni." "Niga naseng makkada haram minumangnge?" Makkada ka maga siro, naseng mabo siro. Ustaz. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya Allah yang membolak-balikkan hati manusia, balikkan hatinya sepupu saya, ya Allah, agar dia taat beribadah kepadamu, ya Allah. Masya Allah. Jadi aku angkat sama koropat della dong bawang. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Eh Puang yang membolak-balikkan hati manusia, tabale kasi atinna ro. Ya ko mabboko-boko di tajillo, ditabalekang kasi atinna ro Puang. Ko turi. Tajillo bawani ko de to seng sanna. Engka ro Puang, tabalekang kasi. Tanapodo maneng kasi maringerrangi lokko ri di Puang, amin ya rabbal alamin. Weh, masya Allah. Satu minggu setelah itu, Pak, rewa na okko Penrang, mattelpongi bainena. "Halo, assalamualaikum, Ustaz." "Waalaikumsalam." "Alhamdulillah." Weh, massempajangi sappota. Makkada ko, "Alhamdulillah." Alena naseng tuli mabbang okko masigi. Cuma tuli tabbale-bale mopi batena mabbang. Kada kau aja mamparangi. Kada kau maka tosi naseng, weh, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa asyhadu an la ilaha illallah. Makkada aja mamparangi Pak Guru. Iya mi jero naseng pakamelle-melle ka naseng ko subui. Iya ko alena mabbang. Kan biasana tu ko subui, "As-salatu khairum minan naum." Iya ko alena, "Assalatu wassalamu alaik." Makkada kau mattarahima. Masya Allah. Iya, tapi alhamdulillah tamani masigi, Pak Ibu. Sila jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Tidak suruh malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Ustaz. Iya na jero na meloki jero massempajang na de paje na yapala baca-bacana. Tapi di, ini mencaji masalah tu biasa itu, Pak Ibu. Ai, dau paje na diapala tu baca-bacana tu sempajang. De paje na yapala pekkogi carana meloki massempajang ko de pa na yapala. Ah, ternyata tabe, Pak Ibu. Melalui takziah kita pada malam ini saya sampaikan ada lima yang wajib dalam sholat, lima mi. Yang pertama adalah Allahu Akbar, takbiratul ihram. Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat. Yang keempat bersolat. Yang kelima mabbarasallang lo atau assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri sunnah mi. Tapi Pak. Allahu Akbar. Satu. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukra. Iya ko de tapale de namariga sunnah mi. Langsung bawang naki baca surah Al-Fatihah. Yang kedua surah Al-Fatihah. Iya ko de tapale surah Al-Fatihah, alhamdulillah silampe-lampe mo itu. Iya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pura si tabaca Al-Fatihah waladdallin, amin. De sigaga pangumpu tapala sunnah mi. De si tapale kullu-kullu. De namariga. Iya, kulullah ada, kullu sudah fa, kullu sudah binas. Iya. Trikul. De si tapale iyaro sunnah mi. Langsung naki roko baca-bacana sa sunnah mi. Ite, te, te. Bangkit dari roko baca-bacana sa sunnah mi. Te, te, te. Langsung naki sujud baca-bacana sa sunnah mi. Te, te, te. De gaga susah tu sempajang, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bangkit dari sujud, baca-bacana sunnah mi. Te, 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 te. Yang ketiga bersyahadat. Kenroi ro pada saat bertahiyat. At-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibat. Iya, pada tapalai sunnah mi. Ih. Te, te, te. De namariga. Langsung naki yang ketiga bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wah, ya mutu saya mangapai? Udah to je aku apa le saya. Oh, mate bawang nako sodi. Namu syahadat itu mau apa lai? Yang ketiga bersolawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Melo siki lacuki Sayyidinana, de namarigaga, Pak. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ustaz, mabe ko cicemmi. Cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad. Stop sudah. Ustaz, engka toje wangkalinga sallallahu alaihi wasallam. Salawat mato sanganna tu. Sallallahu alaihi, salawat mato asenna ya tu. Sallu ala nabi, salawat mato ya tu. Ustaz, engka mopa ga maponco ini ya, Ustaz? Engka mopa, lakuttu. Tabe tateppu bawang asenna Nabitta Muhammad. Masalawat mato sanganna tu. Tepai. Muhammad. Yang kelima, assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri sunnami. Allahu Akbar. Bismillah. Allah dhalin. Amin. Asyhadu an la ilaha Muhammad. Assalam. Lupa ni. Nadapi ni mana ni lima, Pak. Jadi ko masalah baca-baca, na de' tu massempajang, Pak, Ibu, lima mi wajib ko tu sempajangnge. Lima mi. Payamu tu, Ustaz, mangapai? Wah, de' to je ku apalai Al-Fatihah. Siaga ni uruta wa, nasanganna ni pulona tau makkada, oh, melo siki ijaikang baju TK. Anak-anak biccu lagi makkokkoe. Nah, itu nata, napalai iyaro? Iya. Nasoe de' tongan nakku apalai, na de' tongan makkada tahi tabe, Pak, Ibu. Iya pale ko de' sisa gaga tapala. Namu Allahu Akbar de' to teppui. Al-Fatihah apalagi, Pak, malampe ladai. Syahada. Tapala mo ka syahada. Tapi yang lainnya tu de' tapalai. Maka de' to panritata, iya pale ko de' tapala mo piro baca-bacana. Lo bana cuma barajama ko mas. Kenre masih kita memang. Keren. Iya pale ko de' tapalai baca-bacana iyaro naro limae. Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat, salawat, mabbarasalang, lo bana cuma barajama. Iya tu kanja'na barajamae. Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni tai monri. De' itarima Pu Imang, tapi engka sapurana itarima sempajanna, itarima ni Pu Imang uranewe sibawa makkunraie. De' itarima Pu Imang, de' to itarima sapna uranewe. Tapi engka sap makkunrai itarima sempajanna, itarima ni Pu Imang uranewe sibawa makkunraie. De' siseng gaga itarima. Pu Imang de' to, uranewe de' to, makkunrai de' to. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Itu, itu, itu. Oh. Pasti. Oke, mau berjamaah. Loki mabberjamaah, Bu. Itulah keistimewaannya berjamaah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ko de' siseng gaga teppu, lo manakki mabberjamaah. Iya, aja tosi okkoki monrinna imangnge. Passala gamma imangnge, ade tuli pattuju. Iya, asal tetangga-tangga mo imangnge pole mabela, asal makkampa ni Pu Imangnge olo kampa toni monri. Allahu Akbar. Pokokna asal kampa ni Pu Imang kampa toni. Makko miro. Iya, ko de' siseng gaga teppu. Iya, itu kanja'na berjamaah, Pak Ibu. Namu de' gaga tau itarima sempajanna lalang masigi, tette'i natarima sempajanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. 2 mani menne. Iya, nadapi perjanjian, 2 mani menne. Iya. Tambai, Pak. Ditambai 5 menne, Dek. Iya. Aku mau rumah tuh, lettu tette 11. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang pertama, sempajang. Aja kinang kita cari biasa sempajang, Bapak Ibu. Sempajang moki je. Persoalan diterima atau tidak, nah, tania je urusan, tajama mui. Iya, tajama mui. Persoalan diterima atau tidak, insya Allah nabimbing Puang Allah Ta'ala. Iya, ko tajama mui. Apa kata Rasulullah? Barang siapa yang memelihara salatnya di dunia, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia, di alam barzakh sampai di akhirat. Itu janji Allah. Iya, iya ko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta majjanci, hai, tania janci bupati. Iya, apa tu calon bupati biasa mau kasih lesen nasaba de' gaga anggaran, apalagi pangkas anggaran. Iya, iya, dijaji anu pura na program tapi de' gaga anggaran, lesen si. Akkara di masyarakat, oh, pabballe tu bupati padahal tania de' gaga anggaran. Iya, de'. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang pertama, aqimis shalah, tajagai sempajatta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang kedua, puasa. Tapi Bunda, icawe sitama, cawe sitama malam. Apa yang perlu kita persiapkan untuk memasuki bulan Ramadan? Ini dulu bekal yang saya mau kasih ki, Pak Ibu. Deh, Pak Ibu. Ada dua yang perlu kita perbaiki. Sebelum tama ki bulan suci Ramadan, iya tu nayaseng bulan suci Ramadan. Artinya apa? Aja to tama okko bulan Ramadan. Iya ko engka mopa noda-noda dosa. Iya ko macarepa mopi, tabe, aja tabawa carepata tama okko bulan suci Ramadan. Artinya apa? Perbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu. Bagaimana caranya, Ustaz? Iya ko melo naki massempajang tahajud, iya ko moto naki tangnga benni, Bunda. Eh, Bu. Biasa mana moki moto tangnga benni? Moto ki maga? Teme? Mabbiasa to je tu ko tangnga benni moto bawang mi te pura sau liusi. Padahal tabe, Bunda, parellu tapaham makkeda ternyata kencing itu adalah alarm dari Allah. Tidak semua orang yang tidur diberikan alarm oleh Allah. De'na yang manenna tu matinroe, Pak Ibu, yalengngi kesempatan teme ri tangnga benni. Ternyata Allah membangunkan kita lewat itu. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, de'na yang manenna. Iya. Jadi ko moto ni teme, majjulu mata memang ni, majjenne memang ni. Sebelum sholat tahajud, tabihi. Maka disunnahkan sholat sunnah taubat. Usalli sunnat taubah rakaataini lillahi ta'ala. Ustaz, ai de' je yapala bahasa Arab nai, taba bahasa Indonesia kana. Taba bahasa Ogi kana. Eh, Puang, mannia ka massempajang toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Massempajangki ruang rakaat. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Somad, di rakaat pertama membaca Al-Fatihah dan Qul ya ayyuhal kafirun. Di rakaat kedua Al-Fatihah dan surah Al-Ikhlas. Tapala mo surah Al-Ikhlas? Ko de' tapala, kulolo hadap. Silampe-lampe itu. Ko purani ro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tabe, Bunda. Okko ini. Mohon kepada Allah. Semua dosa-dosa kita mohonkan kepada Allah. Eh, Puang, mega ladde kasi dosa, na kasi limakku. Iya, na kasi limakku, Puang, mega ladde kasi nala rambutanna te kuacco, be, Engka biasa waktu rambutan si, Bunda, Dek. Jangan sampai siliter mi telli, sikilo mi, na setengah kilo paccobana, Bunda. Weh, tabe, tabe, tabe. Mohonkan kepada Allah setiap kita bangun, sholat tahajud, sholat taubat. Ya Allah, taddampeng kasi. Sebentar lagi saya masuk ke bulan Ramadan, ya Allah. Makanya tabe, sebelum saya jelaskan ini, engka tu paddoanganna Nabitta. Napanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 2 bulan sebelum masuk bulan Ramadan, ada doa beliau yang selalu beliau ucapkan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Iyana tuli napakkoli-koli Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berkahi umur kami di bulan Rajab, ya Allah. Berkahi umur kami di bulan Sya'ban, ya Allah. Wa ballighna Ramadan, pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Pasiruntuka kasi sibawa uleng Ramalammu, Puang, pasiruntuka, Puang. Masya Allah. Inilah yang selalu dimohonkan oleh baginda Rasulullah. Makanya tabe, Bunda, Pak, engka kesempatatta sementara selesai sholat-sholat, mohon kepada Allah, Puang, tapasiruntuka kasi uleng Ramalang, tapasiruntuka kasi, Puang, pasiruntuka. Bulan suci Ramadan, ya Allah. Mohon kepada Allah. Kenapa? Bulan Ramadan adalah bulan yang suci, bulan yang mulia, Bapak Ibu. Bersyukurlah kita ini. Itulah sehingga kata Rasulullah, "Syahru Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab, ulenna Puang Allah Ta'ala. "Wa syahru Sya'ban syahri," kata Rasulullah. Iyatu uleng Sya'ban ulekku. Mape na makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulekku? Ayat ya ayyuhalladzina innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Itu ayat turun di bulan Sya'ban. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Perintah bersalawat kepada baginda Rasul diturunkan oleh Allah di bulan Sya'ban. Sehingga apa kata Rasulullah? Bulan Sya'ban itu adalah bulanku, kata Rasulullah. Dan wa syahri Ramadan, bulan Ramadan adalah ulenna ummakku, nasenna Nabitta, idi maneng napae. Bu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, sebelum memasuki bulan suci Ramadan, mohon ampun kepada Allah. Tapakanjaki memang ni, tapapaccingi memang ni hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ampunkan semua dosa-dosa kita. Mulai tangan kita, eh Puang, addampeng kasi dosana kasi jari, Puang. Menre siokko mata, eh Puang. Addampeng kasi dosana kasi matakku, Puang. Iya na kasi matakku, sesse kasi lakkaiku. Kakita-kita kasi, Puang. Agi-agi naita ya toro kasi melo palli kasi, Puang. Addampeng kasi. De, ya, de? Tabe, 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 Pak. Tabe, Pak. Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bi sifatil aghniya." Sipa'na makkunraie memang massipa tau sogi, Pak. Tangkalingai, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Kata Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bi sifatil aghniya." Iya tu makkunrai massipa tau sogi memang, Pak. Artinya apa? Agi-agi naita itu melo nelli. De' kana kuwa, Bunda. Ako natannaki wenni bunda, kue wakki wenni. Jadi tabe pahe, aja kita micai ya ko napaccappui duit, Ibu. Memang tugasna ma idi urane masappa duit, tugasna makkunraie. Iya manenna iya. Makanya memang begitulah sifatnya, kata Imam Al-Ghazali, Pak. Tuzibul mar'i bizifatil agniya. Menre sioko matai, pura sioko matai, wah, dapeng kasi matakku, wah, mega tu kasi dosana, ya Allah, tadampeng kasi dosana parimoku. Jadikanlah parimoku mampu mencium surgamu, ya Allah. Dan ya Allah, haramkan untuk mencium api nerakamu, ya Allah. No sioko timu, eh, Puang. Iya, nakasi timuku. Tuli nagerra-gerra itu kasi lakkaiku. Iya, Bunda deh. Ayo. Iya, timutta, Bunda, wih. Tajakan. Oh, Besti. Aja tagerra-gerra, Bapak, ya, Bunda, aja. Dosa. De nawedding maloppo sadanna makkunraie ko sadanna lakkainna, dosa lo. Nah, iya tona je makkunraie makkokkoe, Masya Allah. Tapi tania okko madimeng, tania okko madimeng. Okko mi tu sulili. Itu kata sulili. Weh, kasi terlambat cedde mi kasi lisu lakkainna napudang anana, "Nak, lo nako kunci pintu e. Lo sigapak kiro sala ero bapakmu, lo sembarang." Oh, sembarang apa. Lo nako kunci pintu. Masih sengko. Engkani kasi lakkainna. Oma, makkedai anakna, "Mama, mama, ada bapak." "Sayang," makkedai anakna, "Eh, mama, ndak panggil mama, tapi panggil sayang lagi bapak." "Eh, taruh nih." "Weh," makkedai anakna, "Eh, mama, mama, bukai, marah itu bapak." Mitau matoi. Loi nabuka pintu, tik, tik. Orang yang rajin ko. Ih, makanya bini. Lakkai, lakkai. Ai, mana mata? Itu bukan mau kakak. Iya, aku tak tadi beri-beri bola. Boleh apa terus salah. Makkeda lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e." Mannenna mopi radio pokkae. Tabe, tabe, tabe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Maliwa laddani. Iya? Taruh. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Dek, paterri jolo iya menghadapi, apa itu? Menghadapi bulan suci Ramadan. Iya, setelah memperbaiki hubungan kita kepada Allah, Bunda, purana ki millau dampeng ko Puang Allah Ta'ala, perbaiki hubungan kita kepada sesama. Aha, iya nih, ini, ini, ini. Jangan sampai engka mopa bombeta, Bunda, natama ko Ramalang. Hehehe, jangan kotori bulan suci Ramadan si bombe-bombe. Woi, jangan aja. Jangan. Aja tabawa tama ero bombeta ko Ramalang, Bunda, jangan. Jadi solusinya, iya ko pole ki mattasi ale pamema nak iya ko bolana. Assalamualaikum. Niga je, iya je, mana Lina? Mako mana Lina? Addampeng ka, besti, addampeng ka, sayang, addampeng. Weh, dia addampeng ko, lisu, lisu, lisu. Iya ko pura tona ki pole na ki leppa millau dampeng, Bunda, na de taddampengiki, alena mani punna urusan ko Puang Allah Ta'ala. Ustaz, weh, masiri ka, Ustaz. Lo gamaka bolana, iyana tu de kulle perengi. Jangan sampai natola si kuasa, tabe. Tacappai nomor HP-na, nore ana. Cek bawang nih. Assalamualaikum. Tasadampa-dampengeng melo kita bulan suci Ramadan. Wassalam, mamanya Lina. Wah, Masya Allah. Melo i nabalas, de nabalas sih. Alena mani punna urusan sibawa Puang Allah Ta'ala, Bunda. De. Ayo. Ayo. Siap untuk tidak membawa bombe masuk bulan suci Ramadan? Mega mana bombe ini ya? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, namu manu pasti sambung apa di? Poso nak, poso nak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan insyaallah memasuki bulan suci Ramadan ini, Engkaki naleng adisingeng Puang Allah Ta'ala, engkaki naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala, umur malampe Puang Allah Ta'ala, kita bisa melaksanakan puasa dengan baik. Tapi Pak Ibu, iya tu makkunrai engka mu alasanna de' namassempajang, de' namappuasa. Maga de' tu massempajang idi, Bu, oh, menre bandarae, Ustaz. Iya po idi urane, aga melo tapau. Maga de' tu massempajang idi, Pak. Aga melo tapau. Meloki makkada tottong tiang banderae. Namu tottong tiang banderae, Pung Haji. Assempajang toki, appuasa toki. Ayo, sidang nyawa ini oleh akal Allah. Degaga alasanna idi uranewe, Pak. Iya. Jadi, tapi salat insya Allah akan menjadi teman nanti dalam kubur. Puasa insya Allah akan menjadi teman dalam kubur. Tidak hanya menjadi teman, tapi insya Allah akan melindungi kita dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, na, Bapak, inilah yang saya sampaikan, insya Allah aja naku makkutana maka ditambahi piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja. Iya, melo bisa. Setengah dan 10. Mudah-mudahan insya Allah apa yang kita laksanakan pada malam ini, engka kuritu napabarakka Puang Allah Ta'ala. Dan yang terakhir, yang terakhir, tapi pada terakhir. Iyaro setiap meloka massupa pole okko bolae, kebetulan engka konter, Pak, konter. Woi, Mang, konter. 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 Iya, apa balu pulsa? Pappakanja HP to. Setiap meloka masuna manjaskan, "Sas, melo sigi lo kenro tu," makkada ko meloka matasia matuna. "Kenro sas," makkada ko ko madiming. Nappakku ji ada kulo madiming, makkada to mattaja-taja tu pale beppa, makkada ko. Aja jolo mumattaja beppa na, aja jolo mumattaja beppa. Isse kada tau masekke ga tau yokkoro tau mabessa ga. De kucuritammi, kupudammi, kupudammi. Ya Allah, samo. Maksud saya tabe Bunda di, tabe Bunda di, tabe Bunda. Iya kuangka pale alhamdulillah. Iya pale iya ko degaga de na marigaga milo tulung atau usahakan laloi. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assipulung-pulungatta yone, Pak, mariki ilo doangang alena tomatoatta almarhum Pak Sumase, insyaallah. Mudah-mudahan kasirolongan engka ya dappengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, ipaloangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Ila hadhihi niyya bi barakatil Fatihah.